Alari mahami pada nami. Gabi ma jala horas ma jala gabi. Mbak tutu. Tupan ni oput na mertua de bata. Di sood di pasata mutu hami songo pinggan nahot na marisyon harbu epir na pura maniar do ringgi sitio suara. Mbak tutu. Asa songon hatani na madua matutudo honon nami niya peo sige tu atas ni sopo. Dang salah hami manise nung apetakas binoto. Asa si bubuan ni nauli si bubuan ni nadinggan. Dia malala na dia mauno na. Jada dia mahatana dia mananido na. Uban na di pasata mutu hami song pinggan na tohon. Song pande muna maulate. Pada nami pada namalo. Nang takas di bereko. Nang punguha di son na warhamaranggi. Poparan upung nami tuas tumorang. Boru bere ibe bere. Doho situan na toro rodi hula-hula nami sa luhut. Pada nami pada namalo. Dang tarulah hami ula onon yang gorang berkita-kita ko. Patorus sotam yang nami tuwa mataribata. Nunga di alap tuhata. Ina nahuhaulong hami ima upan dari ason. Na patu pahunada mahami nahubar adati di pertikianon tu hahangki nami do tu hula-hula nami raja saluhut jala patoron nami masaka nami dai nangotu perbuluan di nama nukupe pada nami raja pada alu-alu honomuan noni tua mata debata marhite gon pilti ni saruneman non asa yang nami horas samisan nama muka satu nama ni puli non ulau non horas dohot pada nami ima bobo na uli bobo na dengan pada nami Hatani nama tua nama dokol di robea pingkol tubuh di nahorno do anggo panangina. Ima tutu. Nung atakas be di tangi hami song opat demuna. Nong malos do HP bulung rata di tiup sedang tua-tua ima siya tonga-tonga ni keluarga gata. Uban na di pio hamo hami song opat demuna. Las di pasata mutu hami so pinggan nahok na marisyon harbu epir. Asa songon hatani harbu epir madok konon nami asa pirma poki bol-bal mapasalongan. Pirma to di muna sa luhu na. Di nama muhay ulaw ni Dainang Nasar Matuon satu namang ujung yan non di Botari. Songon napura maniar. Sa tiar matutu ulota di wagasa sa derion. Mulesen nama muhay satu namang ujung yan non unang adong na mga bati sa sudi mahita marlas ni Roha. Matutu. Songon ringgi si Tio Suara. Asa Tio din na ay di sumur gadjang do ay di bordar. Marhition ulaw ni Dainang Nasarimatuon say tubo ma di hamuna akasi gadjang umur jala si Tono tinopar. Matutu. Asa tano ni tiga lingga doin na hatubuan ni tibaho karo. Mangomo ma di hamuna ka pertiga-tiga mamora mahamu di akka na mga ulatano. Matutu. Asa gadjang doin na tiyang ni rumah gadjang adlaw tiyang ni sopo. Nung gadjang umur ni Dainang Nasarimatuon sa gadjang maumur mo na liak kanaw poso. Matutu. Asa habang main na siburu songgok may hupya-pya. Hors mahamu na songonin ng hami sinarya muna. Sa tabi na manuk kumahami amang. Gabi. Di sada huta adong na mangoray di buka tuan ni ulaon imagodang nabitui. Matutu. Na manuk kumahami. Ulahonon nabi do yamang dang sala tu akahuria do na tuan ni huta na manuk kumahami tu hamula. Himuse. Rata kas dohamu mabege di hatani permusik nami. Somal do tutu si pitu godwangi. Sabutulan yadang namar godak kami. Alari hatani ulau nido namar dok namar musik dohami. Asima rohan itu hatuari nabangi huton. Boy mahami makuling ogung sa bangunan. Raja nami di padde nami. Nunga tujuh donga sahuta. Donga sahuta na tutu ni huta. Boy do ulahonon nami. Pangiduan nami on. Boy do. Do di pangulan ni huria. Di pangulan ni huria. Pangulan huria. Ido gabi masalah horas unga husi sebe bagak do sude pada nabi ulah homba. Maulate ma ala sangon gudang nabi tu martang yang mahamuna di bagas rohamuna las panggido kamu nama tuamatan bertua di batasi panggido muna Robin no bawa nami maulate. Gabi.
Kanong ngasip memang Gabi. suruh hamu ma pahupu pangguari i majopu harbu piro. Mana Popu Pangguari. Las di oras summa amang tulu hali di pugun elamat. Robosor. Horas. Di basa- Bahulok kami. Di basa tami matuhamu amang. Mauli atema. Jadi mauli atema perjolo. Nung ngasih kok behata di pada dato tai ulah honon nami ma pada dato di pertikianon di hami nama hamarangki boda suhut. Pada nami namalo. Asa horas sami magulahun ulaunon di pertikian naulion. Asa baim bajolo elu. Tua mata de bata asa mangeristui tu hatta. Mangaramoti di hami saluhna manang di dia hami marenganan saha rodi luat pertibion alu-alu nama. Gabe ba jala horas. Boleh ate magadi patu paho di hami. Patu pa mamoso di hami asa marsopa hami. Alu-alu tu amat taribata naking ngari pasato. Alu-alu hong patu boros pati ni tanah on ala siya tanah on do pamukan sa luhuna. Alu-alu hong namang asa makorasi di ulon namin. Bay namang. Iya, gabi masalah horas. Alu-aluhon batu mataraja inata suribada. Situan na torop asa makorasi. Horas sa luhuna pabili namin sa luhuna na lauro. Tulaw no, bay namang. Boleh ate mga dia lulu ko horas maho, horas manak kami hamunan ni sarian nami. Atau iya, teman-teman. Boleh ate mga pada nami ngari patu paho di hami asa marsopa hami. Tu situan na toro bay namang di hami godak sopa. Bay namang. Marsopa na. Jadi songono nate dihita suhu bah. Hubereng kiran akal-kale do ha hubereng. Luar na orang bodong do. Sahali do mate ni on natutu munoda dang bodo helion. Masutu di si tersongon naringkas do motongan nate. Do dia kapaniara sude rodi borun non unang kabi sekira na modok-odokah ate. Giri au ringkas lo jauh udang loja. Dah? Oke. Jadi ala-ala bangaliat na mahita. Roha modok buru nami mano-mano bote. Parbusik nami bajo pamitan bajo asa horas aka nabagulahon dot hita saluhuna jari mari atema bay mari hami asa mangaliat tami di poguni alaman namion liak gabe liak horas di hami na marhabarangi rodi po paraniyo pung nami sude do buru nami bay namang iya
sampai sore songoni tiona. Ido, undangan nomor setas-setate. Bagus. Iko boy doho tanggodang dang ipilit tamu. Ido dah. Jadi mau lihat Pak. Paima so sa acara unate. Aso huwe hojo di hitan awar-awarang kiba. Di poparan niyo pubasiha. Doh guru ni mana tangan donate. Saro di sipituama. Boru bere saya sarau kita nama bekabu bukuta. Berbulus do hude boy kita makatai. Iya. Anu gabang lihat tidak. Lihat ma panggabian, lihat ma perhorasan di hitan awar-awarang di saluk nate. Jadi seorang madihamu perburuan nami, amang baru nami ate. Andokku pasatami be pertikian otto hamu. Hami majolo baracara di namar habarang ate. Songoni masih donon nami dah. Jadi seorang materik nak ate. Namar si kanon unang paduhali holo hitan non rohamu totudo siukom muna tutuamu kanido. Rohamu mani na tutuo roh na banabi mana mulak ku tempat marsisiuk bana marisi. Songoni mana? Unang duhali holo hitan non ate. Iya, namalo, parkibo namalo na hualabi. Lau manoktor mahami marsipasesan akadosa di hari-hari nang lewati di pertuan ni natutuan nabion. Asa saurdame jolo hami marhite siu nami isom mahami marsisukan la isom manabi mamohol dia kana mamohol ate. Ringkas kita ahado totor na ringkas jobe jolo. Bai mesi jolo kuerek.
ima di paparan ni opung tai opulat dusi hubereng dodi sadani rohamu nian anggo ala ni hatoropomu pasti hod dohamu kakamu nanga itoru ni seribu hamu pasti hod de kita do na hampir sarupa memang anggo hatoroponi jadi mulai atema lam tu sadana ma tu hari-hari akan namang iuton dia kaulau dilas ni roha do di rohate songoni ba jadi sok kata ni nama tua mah gala-gala si teluk merdagul-dagul molo tu kadong dia kana hurang amat tadi batama na bangabul-abul songoni mah dihita carate di popar adok dono di perperbulu kata dapola be ula-ula nami neng romanyan hami manoba-nobahamu jalaman yuk kamu siang giat ma sino tubuh dia ini hari lamu siak-siak na hami maradupuk kamu na jadi amang para musik nami aneng Roma kami manoba-noba ula-ula nami yun asabe kamu mah amang naupar tusi baik namang baik
Tani markasi hotang nakitong paro mainon na tutumunon tong do na burjo je si utono muna bete. Sorry ba. Parkibok pe parkibok. Nairipuhono rodok kami na marsikala kate. Ibe kolya gui mau lihat ba. Jadi mulai tung adong pe gabe domu masude siano tuak na bangi utate. Boleh ate ba. Jadi seorang pari hamu buru nami. Boha kira-kira tong do sukunon nami hamu ina macara muna tu kami. Ina ba? Asal do kami hata dauli. Ina ba? Boleh ate ba. Jadi di hamuna borison naking sibolon ate. Sibolon dohok melau. Jadi kalangan ni boru na batuan nami may. Jadi boleh ate masih dohonon nami di pertikian naulion lasroa nami disadani rohamuna madapotok kami. Saya terpasu-pasu mahamu. Marang di dia pehamu maringanan dapotamu ma akka papagana lomaki tu majuna ya kana komunai di jolomuna tu hari-hari kana mangihut. Songoni masih dohonon nami tu hamu boha dos marohatta ayang go siu naking ngatung perhok di bek kamu. Pohol-pohol pe boha kira-kira rodo pehami madapotok kamu. Pertikian on ngalas rohamu ate dos berat ate ngadus berat tak jadi boleh ate mak. Jadi terpasu-pasu kita sudi ate. Jadi dihita na marhamaranggi saya saraon mangarade mahamu. Paiduani suhut. Paparan yo putai na siya parbuluan. Sudima ate sah mangelek mahami di paparan yo puta tus tumorang sada para cara mahita salimarotor mahitan non omma cara dihita hujo hami penon. Namalo ala nu ngasih kop di hami marsar dame dohon na marhamaranggi na barburu bay mahasahatan dos titio mang bay nawan. Jadi seorang tadi dihita na marhamaranggi ba? Atas nama peparan nyo pumangitara, do peparan nyo puisi bituama, bain kodang mula-mulai. Bana. Adrong so mga liat tami amang ponasuhut. Gabi. Kinalawa nami tong mazo hubabuha kami naung songgop naung sahat tami atas nama peparan nyo putay o pumangitara ipugunya lamanon. Gabi anak day na. Kolon kami pe atas nama peparan nyo puy na hadir na boy do menyaksikan di sada ni rohat taon mauliate maado ko kamu siya punasuhut. So ni masyak kami. Boleh ate. Itabayak kadongan majolo. Dinami rohami diso ng kiduli muna si Marsaitan napataridahon si sada lungun si sada lasni roha molotong sungot dia penno papen nami ang kiduli muna na mangurupihamu di bagasa si taon si Tigyon basay haroro nami ma halasok kamu jala di batama na mangguhi pasu-pasu na dita Batutu. karlumowi ma dihamu na tinading ni Dainangon sa ilam tu Majuna, lamtu gabena, taba akapaso-paso tujulan nyari. Basong ni mahata, siyan hami, ang giduli muna si Marsaitan. Boleh ate pak. Sa oti jo si senami. Gabi. Alana balaw bereng waktu. Iya. Sangat-sangat butuh do kita waktu. Wah, jolo sangat do jolo mga liat tami manang isi liat nami isi may pasahat tami na binuan nami. Dusroha. Ate, Alay tong ma angko dihatani nama di yuk. Marsisabi-sabi kita tong dorasi kan itu doangin. ay asing madah. Tong dorong kan pagidon namin ko na mangilit Tong tuhamu. dorong tadi. Oh, lo ba. Jadi kami jala horas ma di punguan na markabo ni Roha apala di Tikyon. Bulu na jolo, perjolo do kami niyan manise. Aha, ulaon na pinatuba muna bonasuhut. Gabi. Alay-ala tong kasdo huberek kami. Di nama dua dulu sada ina na tahu long isya tonga-tonga ni keluarga ni Opuladus. Gabi. Alani di son kami. Hakamuna peparan ni Opu Mangitara Guru Manatang. Gabi. Opu Basiha do songoni ang kidulita si Marsaitan. Gabi. Laus sudima sian peparan ni Opui. Di do na jolo
ala si sada luluana do ita si sada luluboru, si sada lungus, si sada las ni roha. Alani parjolo patol hason nami tuhamuna bonasut turut berduka cita do kami atas nama poparan ni Opu Mangitara sekaligus do poparan ni si Pituama. Hima tutu. Alani manang naahape diula sian poparan ni Opui ikon ulahono do namar si tukol-tukolan. Hima tutu. Ditikyon huwag kami do. Songon di Samosir di Bonapasogi tadi dok pemaun idan ni Pargusi. Aledang pola humanati kami be. Ulaw na do goar ni ulaw non mata kas beri kami jala di padaramu di tonga-tonga ni si mga jana. Hima tutu. Alani songon na pinapungon nami. Asang kia tongki tu gula. Asim tu sira. Gulaon na marsanga na martuaon. Baino muna hagunan na siyan bonasuhut. So ni ma atas yak kami atas barisan ni si Pituama. Malihat ma. Boleh. Gabi. Ala neng Roma kami madapot to bonasuhut. Asa tada kami si sada suhuton. So katanakin si sada luluana, si sada luluboru. Si sada las ni roha, si sada lungun. Kami pinopar ni opung nami si Pituama di Tano Parbuluanon. Baima amang gudang nakopartusi. Ya, lihat mata. Mga lihat ba? Thank you.
Nobba maniuk kamu namar hamarang kita sudah. Nama lo. Bain abang, bain. Iya, sebenarnya boleh tidak? Iya. Paran di dopung nagabei di anak dok diburu di poparan yo putta tuas tumorang moliate mak di partikian naulion nong rohamu ima di nong marujung golu paniaran marang ina sada sia tonga-tonga di keluarga poparan yo puttai di hamuna hanggi nami rodi buru nami takas do berek kami di navato pahamu sibuan nomuna marhite silas nirohai dang terbalas sesuhuto ni angko secara papenan siat tuhat tadi watama jalo muna merniba ganda manang nadi dia behita maringana songoni mahata moliate donon nabi tuhamu hanggi nabi simbar saitani jadi songonon beda-beda tipis imana komunikasi tu imunisasi ya beda-beda tipis jadi martamiang mahita tua matari watatu hari nabangi huton si gajang umur hita asaboi hot di hita nang diak kaparadaton. Jadi ala di pertikianon nasari batua do. Ni opa ni arat taon dang hot songon akka adat natapokai diak kaparjabaran hupatu pahami. Di hamu angki duli nami songon di madaho di hita namar hawarangi siap peparan yo puta. Songon ma partordingna di hita namar hawarangi. Upa suhut gatunga maido ate-ate dohot haibona martorus di poparan di Opuladus. Langsung mari buah kuson. Pol di poparan di Oputa Opu Mangitara. Jalo hamu. Jalo. Do isi masudi dah. Jalo homa mangalia sampai tu poparan di Opu Maruhur. Dia musuh sanai. Na sanai do. Ay masa ke biso ngono ni bain anakku tahi. Dioma upasuhut. Di poparan di Opuladus di. Yon malo hamu isa bajalo. Jalo mak. Idea sanai. Intar hakku oleh sondo. Sian hahanami para siduri homa napature honon. Parmeza nami hurang da penyopan na bolos sanai. Pahajo. Unang sosok di tangan muda. Pahehe kamu jolo habagasan. Adong ibagasan. Para belai Nyoma dihida panaboli asarapa makalasok kita. Mau lihat ya? gitu yo bae nawan. Huzo kami ma si batuan nami hula-hula nami rajai si hotan rap dohot tulang daroro nami malau songoni ma jauh-jauh nami Tuhan mu sama pertikiat Tuhan mu raja nami pada nami
Permusik. Lauto guon nami ma tutongan di bagas nami. Hula-hula nami si kota ngerak do rombongan. Baik nau pertusi amang. Iya. Gabi mak, gabi. Ada soma di tempat ya, soma di tempat. Sok kami marasan emang baru. Gabe. Mau lihat emang di Tuhan. Mau lihat emang di ulota di partikianon. Marhite-hite di partuaon ni botonami. Nasari batuaon. Mbak tutu. Razanya emang baru di nang sahat kami di poguni alamamuna na marapang na marjuangon. Manang bohape. Tamado tong jolo hulia di hami. Mbak tutu. Hamu akan mangbaru nami lumomi makabere namion. Nang songoni dohot iboton nami nasari mbatuao. Manang bohape. Hupitahami magodang nami te raja namang baru. Gabe. Hula-hula nami. Amang para musik nami. Gabi emang, gabi. Di hari na uli, di hari na dengganon. Jongjok kami hula-hula. Marga si hotang. Rap dohot odoran nami. Barisan nami jongjong mangadopi. Ulaw ni amang baru nami raja situmborangon. Didok nama tua siacur mula-mula siacur mula topa. Asa baju godang mula-mula dihami. Hula-hula. Las padomu jo. Tu godang soba. As pa nama. Mau lihat ya mamang para musik nami. Nung di batu pahobi godang nahu pangidong kami magodang soba. Diulaon ni pargelangon nami on. Jupang matong songdok nama dua silam lam uruk-uruk silam lam niya ito ba. Danak suada marunggut-ungut. Saluhut nama tua marlas ni roha. Ope amang. Asa lihat panggabian. Lihat parhorasan. Di saluhut paparan di botol namiot di anak dok di bor sakro di paupuna. Iya. Takas maju ba namang kudang liati. Asa huliati hami. Iboto nami nasari matuaot. Takas maju ba nama? Iya.
pita hami naking godang nami na mga liati hamu lumuwi ma na mga liati boto nami liak maka las ni roha tu akatikinamang ihuton. Jadi lolo silua nami doh akan tulang munai marhiti boros pir doh nami mahatani akarajan yang baru pir ma poki bahul ma pacalongan pir ma to dimuna saluhuna jamu ma akka pangomoan raja yang baru aku ninauli si aku ninadengan perhatian ya kapasu-pasu hati haum marah raja yang baru patol hasun nami iya teh Ima tutu tulang. ngono mak Gabe. hatan ini nama tua nama dok sada silo pegadong 2 silo papuli siak kami hula-hula munasi hotak perhatiannya kapasu-pasu molo salah sadapen no kujauh hami saluhuk na do pinopar nito dinami dapatan akka persaulian nate emang baru raja emang baru Gabe hula-hula nabi. na parjolo huboto hami takas pitu ma pinopar ni boto namion Gabe. Bertagi-tagi kita. Ate. tolu mai anakna Iya. opak mai boruna Boruna. si kok majongjok kamu di si bere asa ho pasahatami parheteni pasu-pasu ulus nagajang si tor rabuat di hamu dohoron nami ma hatani silua nami ima hatani ulus si tor rabuon ulus nagajangon Gabe. tu saluhut bere nami poparan ni boto nami on akabere sedarion pasaton nami ma ulus nagajang si tor rabu pinitani ulaon sarimatua ni boto nami on akabere hirim dorohan nami naiko benom muna sada sejarah na Belga di tengah-tengah ni keluarga muna secara khusus peparan ni boto namion opuan dareas sotung lupa hamu dia kana ulina denggan pangalahon nami nang pangalahomu jala kabere tong do rupani ulah kumadok hata dipogun ya malamanon tatapamu lain nami haholongi hamu lain nami opun dari asdoli ay jolma parsaor doi itiking ulu ni boto nami na jolo jala jolma si buana kalas ni roha do lain nami sotung morui bila peting tabana do si pikiran muna asa gabi tabba gajang ni umur tabba ng haipason di lain nami da hati hon gajang ma umur muna saluhu na kabere pinitani ulaw sa darion hupasatami ma ulos na gajang si torok rabu torok ma pinopar muna jalagat jangma barita muna barita las ni roha si tangionon nami to katikina mangihut nang hami pia katulang mutangya ko kamu dausya kami sahit dausya kami akalungun sa rodi hami to kalas ni roha nagabe si halasonon ni roha muna to katikina mangihut pada molo petung songonon go ni roha nami akatulangmu do natulangmu patupahon parhitian ni tangyang nami do paso-paso nami di hamu dohonon nami matongo song do na matua martata mabaring marurak majabi-jabi pirma to dibandingi di hamu salu na bere nami pinoperne boto nami ba tupahan nyo puta mula jadi amang namalo nami asa huwa peho kami ulos na gajang si toro rabut tua ka anak na hupubus samyo bahay majogodang na kasihnya seperti sungai Iya, baik. Ilihat tuh lagi tuh. Berjolok. Ya, ada berjolok. Sakari. Sok. Ya, Sakari. Masuk ke pasar. Sekali bisa. Lihat tuh. Hai.
Namangihu mamuse sotong muru manang sotong mubalas ni rohan yak kapahopu nami. Manang bohape parjulo majosia pinopar ni boto nami aku kopi amit Gabi, gabi. Roma molo naking pahopu pangguaran Iya, siap bereku siap kangen mayat iya. Alai manang bohape tong do pahopu nami tubuh ni bere nami sina nomor 2 si nomor 3 Oh itu, dia kapopui. Roma sada-sada Roma pahopu tuson, nami Rotson. sada-sada maro Iya, persangkoma mate. 2 Horas namangihut muse doro siroka nito dim dananda Ima tutulak. bereki alai pahopunami mamuka siap berenami boru-boru siap kangan sahat tu apiga pute nang marasota tolu manang opat Tolu, sesinaga Buat kamu ka mat- ini itulang. buat kamu matu Roto sopo sa sinaga. punami Ay, tong dia, mapasinggoma Sinaga. sia sinaga Sama tu sia sitopul. sitopul Roma topul. sia Ay dia. silubang gaul Oh iya, Oh. dia Pak Dion. Roma Ison. ala pamuma pasu-pasu Roma. ha Ay, dia Bagus pusar sina. Roson, eh. Bagus Tuh, sina. Roson. Nah, dekat tu sinon. Oke, Pak. Oke, Pak tulang. Dia Pak. Popumi. Oke. Horas. Manguduti na Roh uson na marti dodo. Itagi ho kamu do kata to ba? Marang bahasa Inggris dodo koron asa udok kon. Pitu. Roson. Pitu. Eh dia sakangani. Apa dia? Pitu Tole dah, ba? pitu Eh dah. dia nang malay mana dia maparumain. Roma hamu. anak tolu boru. Oh, lo opat. Opak nai nama tong le. Oh. Jadi dia apa dia si nomor 2? No, Roson. Iya, baru si nomor 4, Mak. Usia puda. Kusapa kok? Akan yang katamu udah jadi pemimpin muna. Belum. Musik nami aso kami tu kamang baru nulos nagajang. Bae musik namang bae. Baik. Maju. Iya, buat kamu bisa. Iya, masuk. Abaisa. Horas. Pengumuru. Gabe. Lain nami onak kana buru judon namar hamarangi dok lain nami opuan dari ason. Toma hujo hamya ka bere nami idang. Adong beda ini itu halak pandobil. Alai tong ma sada silo pagadong madok sepuluh. Tung sada ape oleh kami sudah malaki dapatan uli. Tubuh ni sakanga sada. Oh, itu? Tubuh ni si Oh. nomor 2. Sada. Tubuh ni si Pak. songoni mata bae. Ratusan, dia tubuh. Sada lopi.
tuh. Rolay nami opon daria semangariri iboto nami na burjuong. Uboto kami dong. Adong dodongan nyamang boru na marhaha. Adong. Molo petong sada. Asa tarida dia kapat jawoni raja nyamang boru. Tung songod dia pe babanan nami. Bah, tong do jawon nami. Pinopar nyamang boru nami. Olo. Na marhaha marangi na jolo dohot amang boru nami. Si matuan iboto nami. Do beruna. Dohot boru na. Olo, utusan berarti dua berarti man. dua teh. Olo, Idea kata- persilaser. Nami. Gabi. Bahan musik na asa ala amang boron. Iya, gabi. Parhitian di paso-paso. Takas dalam. Iya, sama. Iya. Kolusan. Kolusan. Horas. Horas. Pai. Idea. Alai ele pangiduan nami rasanya amang baru. Natoro pi bere do ibe bere nilai nami opon dareas. Alai melotung. Sada silopak adong dua silopak. Gabi. Kami langsung Idea. sini teh. Idea berei. Joma. Siapa paso teh? Alamak, nah, Bahan iya. musik na bahan. Paso. Oke. Oh tulak kudo. Salah do halak mangulusi tulang. Ala yang gua tanah dohonok kudo. Dang dengan ulau non baru dang adok persinabu. Au pisarupa do doho opwagion persinabu di markasi otang. Molope dang ganuk manahiot sahujugul hodo na udokon. Ade. Sahujugul hodo na watu. Jadi sekarang Jadi sada ma. Duke ba, Asa hula-hula. di pos pete. Olo, seorang ba? Dang geleng mo mapain. Dok, seorang. Bolo dihami rak dok keleng bon. Si soli do non. Jadi maksud tu asa hujo na di rohami persinabuli. Na siya perbuluan. Idea bayar na siya perbuluan po. Tulak ku kalau di unang bisa utangi. Ito, tok. Sana do hami dia. Unang bigay layar na. Olo, ba. Roma ho. Ang mama may kudang na. Dang Asal pola bay. marmusi. Dang pola marmusi. Tung. Olo, Roma ho. Baik. So ni bada. Rasanya mang baru sama dua maho. Dah pola berserta dia. Jadi Sehat, Pak. rasanya mang baru. Gabe. Nang disaluhut nama hamu. Berenami dohot ibe berenami. Nang dia kamang baru. Namar haha marangi saluhut na. Imba tutup. Diarin auli diarin adengganon. Songonima. Nabui hupatu pahami. Nalau palas rohamuna. Di parsari maduauni. Iboto namion. Imba tutup. Dia kana hurang pabenan nami i. Razanya mang boru akabere. Martangnya kamu tu aka to mata di bata. Asa tongga bina hula hami. Sinur pinapa non nami. Dia kaulau los roha musai dihamu. Udengga jalau tamasiani. Tarpatu pahami do lau palas rohamu. Alai ide penabu tarpatu pahami. Alani i. Lasma rohani daging. Lasma rohani todimu. Dohonon nami matong songodak matua. Martata mabaringi marurak majabi-jabi. Pirma to di madingi dihamu saluna. Saya manupahima oputa mula jadi. Dihamu akka bolo sadiri rajai dohamu alai saluhunai tuhat tama na pasikopon na hurang sikop. Gabe. Lakin idok bapa nami ima sihotang sada pabayna dohami isaluhu jada sada pangidona. Alita bana di pinopar ni situnga marbun dang nama juluyaw kabapa. Bolo kami manabori hatana ni bapa nami songon ni tua tibo tiang ni rumah utibo amma tiang ni songpo parpiluan. Unga songoni itu ko dia lak debata
Pangiduan 70 nyari tiboma umur ni aka pinopar ni naboron doho saluhu na mahamu bona sultan. Songonima adorang soi ala ketepatan perpudiaro. Apalagi ang godong aka hita pinopar ni puta sitoga marbun. Asa tapasahat songok karbebir tu hasuhuton berupa tung ringgi situ suarape. Songonima pinangidohon. Roh Mauliate man itu hatta. Mauliate manang di parpunguata di bagas satikyon. Dihamu anak kon nami. Manang amang poro nami nuai dison. Dison rodo hami bapa. Doto beru. Di parborhan ninyon anggikon nasar dison. Terbukas dia tau. Tole badak pula tangas bio pariwan. Di barona ami bapa. Pande. Dota bu borukku lagi son. Urang ma bapa. Baru. Arani si bonon nami berek kamu. Tung ringgas ni rohan nami ma berek kamu inang doto. Apa? Pangiduan nami tuhamu hanok kujulan nyari di paninggal ninyo nanggikon opan rion dos rohamuna marsia minamina kamu bapa songon lepak ni gaul marsi tukulan songon suha di robian asa tadamu apa nah hinokol ni omak munai songon dia pe yoko omak munai no hamu malo ni bagi yodo dia malo marserita ibe no omak munai nang natar mikir itu nama ngolon indaro halai soni do roa ngolu itu nama molu sudah bertibion soni mahroa tol tikina munon baba ungasonang be asirohan ituan ijo lumai mana ijalo mai mana hudul di tangas semunai nabur judo mamunon terlumai mas songonau sadiri apa lu ngamar puluh tahun now. Odo dong atur bakku kesal itu berdua bisa bulan. Dakah kami marsibadohan apa? Agi hata pedang marsingotan. Ale imarua itu pangatur itu hani. Pangiduan nami bapak dotak keberukku helakku. Dos rohamuna. Palagi masong bapa munon nyon ang kikom. Baga bek kamu unang tadai bana na italikon ni opan riburu dito dah. Songoni nabinuan namyon bapa beri kamu natakas akai nangudam rohan nadau aka natulang aka paribamu las marohamuna majaloi songoni masaknya takku tuamu anakku dok beruku saluna boleh ate mak di periban nami apa dok tulang Aisyah lo mau nih iya permusik baijo si totoro di periban nami opa sa sinas ni rohan nami baik nama Roma mu macalo, ro,
bima di punguan na di bagasan habuk ni roha. Ternemu bima di bagasan tikyon. Rodo hami marga malau songot tulang robot ni. Iboto nami naung sari matuon. Matutu. Di selani di son dibuat kami do. Songon perhatian dia katang yang nami. Merodopok kamu amang boro nami. Asang giat tua kari namang ihut. Si tabba dia kalas ni roha. Si saya makan aduk-duk. Si Roma tutiki namang ihut akan ajagar. Matutu. Jadi di sana ni sesuai dok kesepakatan. Nang tapak lupa diri raja. Adong opat. Dokot ulis kami. Jadi asa di pasal tami asa mang amumam baru patuduhon mengatur Oh ino. Gabe. Roh. Pasatun ulus memahami berhite katang yang nami. Asa tuakari namang ihut. Dapat akalas ni roha. Dapat akka panggabian. Sipka ni uliau di besar sadarion. Tu perkalingon nami. Beda mang. Baik, baik. terpasar. Kasih boro. Ya siala parmaten yo mak munahon iman asernison. Anggiak matutu tinaring ni nasernison dengka-dengka kamu tinaring na lamu sehat na. Roh ami opung muna. Unang iber kamu torok nami markasi boro. Alan opung ni mak munahodo ami markasi boro. Songon na mangulosi ilusia si malolong muna. Baik anak baik boru upah puna sude molate. Ilu ni aka anak na upupus samyo molopian no tuise aka holong nami rakdo na tulang nai raza nyamang baru bapangilon nami pasu-pasu na gudang may bisa luhut paparan ni boto nami teh gawe jadi doso marwati amang raza nyamang baru pitahami bang gudang nami teh satok ke tulang amang para musik nami nungatung sikok bisa luhut nasa rohanami holong ni rohanami pasahatos si pasahaton nami tu pinopar ni botol nami do dia kamang baru nami na burjuon gabe alai marualual do holong nami na ikot do tong poholan nami akka bere nami on amang baru nami na marhahamarang gion ang gajang-gajang umur noto kata kenamangi upas-upason ni Tuhan takas mabay nama kasihnya seperti sungai molohurangan noni patorus tu si raja uluan ate Mama, hoi jolo. Hato maho aleo nang madebu, hutom masyapudi sotong mato paso. Ola tulang. Mama. Baisa. Iya. Buat maholong ni.
Sambil adong bidahara teh. Oke. Nama lo. Davo terdoho kan? Bos marha masal unang mokotok kok mebek kok kibok bialing kok mokotok kok hujalo do mulak. Nah. Oke, Mbak. Jadi bain Josi totoran nami madapotor rajai lawan bersob bahami. Nah, bagak-bagak nai bain dari keser-keser nai dah. Oke, bain mamang bain. Iya.
Alek ko na malo do berbagi-bagi. Bereng ma haroroniak ka tulang tay. Ate, odos dohonon. Mole ate ma olo hula-hula taon. Say dia alamat tabain ulaon. Unang gabi lungun ma terserang maudokon. Unang ma buluk tabain ate. Alana nga sepaka behita na budari moloy pagidon non bonani jerukan disan nga dak talean ni kanido positif dak talean. Jadi nahurok disi malo mahamu guarna ma na pinukate. Iya, bama. Baik bagasan. Ise mahamu aka pahupuy madoko kata. Dia kang Ise hamu madoko kata na. Ay mana dok kubere ko para bahasa Inggris do. This is electric and sesegunin na la soya tusi. Tong Kau dua tahu? tus, tong dua tus ya. Oke. Baik mak. Jalo mak kang. Jalo mak. Rak ma jalo hitara. Baik. Somma. Tatos ma baik. Jalo pasaha masa do hatana. Jalo. Ale unang palua tangan mi do mahatana. Satabi mulai ate parjuru tado tutuan di sadarion ala liot data sehaton ima siala nong parjuru di alam tuata oma ida tutu di rombongan ni alat tulang donat tulang sudi dohot opung melau dohot opung simo song di dohot amang tua nami inang uda nami pariban nami angkin nami sudi dohot naso boy do behudok sada perjulu mole ate pasar rohan nami sudi keluarga opuan reas semua orang tu kamu tutulang dohot tu ala opung sika ni napatako hula-hula tungsong onope na buhi terbaik kami tulang do na tulang sotong buah rohamuna lasma rohamuna melihat Mau lihat apa? Wah. Olo. Ulah perpudi mak. Ya perpudi dau. Nah dong ikut pangidok kudo jalan muna. Masam-masam. Jadi gabe hula-hula nabi. Molo marhite-hite dos ni roha rajani amang baru. Iya mbak tutu. Sikak ni napatak ko hula-hula hamu dihami martongan ibagas muna. Nungatung las roha nami. Molo tungpe. Di poguni alamanon tasik kopi. Gabe. Anggoy zebu naking takas doi molo tung songod dia pepapay muna. Bauli tung sawat ikon mangigil lo hami. Gabe. Alayang god dada pola hami mangigil. Iya mbak tutu. Dada pola hami mangigil huboto hami do. Poso-poso do pihak kabere namio saluhukna pinopar ni boto namio. Tangyang nami mata debata dinakuzalo hami. Songon na pinukan ni boto nami di son. Ba sembaca ko mamata debata di saluhukna sa pangiduata. Sar-sar batua mu saluhukna kabere. Ditambah itu dia muna kalas ni rohai. Kaya biak kanan ulang muna tutoro na kapinopar muna. Tangyang nami. Alay manang boha perajan yang baru. Gabe. Horas nani horasan, horas nama koras. Iya tutu. Di panguduk ni rohanami nama jalo ulau sadarion. Ikon natong dolas rohani uduran nami pato pamuna. Gabe tulang. Na parjolo dangalani godang na asa diahihalak. Alani otik na ditinggal lokalak. Tung rohana yasdo. Patu pahon siak kasih patu pahon sa horas nani horasan. Jala horas nama korasi raja nemang baru. Iya tutu. Maraku songon na mardalan, mardonga songon na hudul do anggo hami hula-hula muna. Iya tutu. Retado hami di son, rap dot hanggi nami. Nadong di portibion paparan do pung nami si otang sugudang ulu. Molo petung sadai penjuni. Baik kamu bah na purat tiar tu nasida. Tolek rohamu. Lon. Idea si otangi. Sada mahamu sudah raja si hotang. Gabe. Songon ima mu si raja namang baru. Gabe.
Songon ido molo torop dak hula-hula. Manang bohape molo mangarahu tamu makarahari duhan. Ate. Jadi rajanya amang baru molo on tong donatata pasaton nami tunayeben ma. Kalau idea. Nayeben patu paon bainan lang muna. Omma sika ni deke siak kami. Oh, baik, siapa kamu, Mak? Para musik nami. Baik, para musik. Alam ngasih kok bisa luhuk na ulaw kabatahon. Di pardumon nami di partikyanon na marhula boru. Asa sahat na uli sahat na dengkan. Tinahu muel tiyo binatu panguhatan. Baju kodang studio di hamilas padomu tuha sahadat. Dihita na marami. Magaso Bajo Rajai. Nian nyocap pardihita Bujo kami ba? Tulang nabi sinaga pamulubus. Idumi hamuon. Amma partikiat di Hamu Rajai sinaga. Roma Hamu Raja Nabi. Magaso Bajo Rajai PT Persipang Arok kita. Takas tinangihon nakaning dinaong sari madua idon di patupahamudo songon ulaon partangyangan ni iboto namion. Jadi kami di bagasya tikyon asa marmula din nagabe marmula horas di hamuna malo nami. Baik nabang majo gundang mula-mula di hami tulang marga sinaga. Mau lihat deh. Baik abang, baik. Namalo nami. Nung nga di bekko gudang mula-mula neng mga liya mahami mga liyati iboto namion naong sarimatuon do sudiak ka pinubus nito doon namayon. Alay sono nang bro. Gabi. Itikin na mga liyati hami laos disima di pasahat tami Borospir. Huti-huti ni. Gabi tulang. Muna te. Ay tagyo kamu. Rohamu. Apalagi gahalak manogu. Hula-hula tak goya mang. Hoi galo. Jadi namalo nami. Tuguhamu. Neng mga liya mahami asa liya panggabian liya parhorasan liya ka pinupus nito dinamion badamang majogodang liyati asa huliati hami iboto nami nang sarmadodo sudi na pinupus nito dinamion. Iya, calon Borospir sih. Iya. Masuk haro. Iya, masuk. Kamu tunggu. Hotel Bro. Haisa. Iya, tunggu dulu. Masalah apa, Anak? Masalah apa?
tua nama dok, pirma pokki, bahul-bahul pasaloman. Pirma to dimuna saluhu na pinupus nito dinami, luju-lujuma diakka ng pasamotan. Mbak Tutu. Jadi songoni mahata boras pir siak kami, boha hatai hatataban di tapon, song na pasa dalan ni perhitian ni paso-paso, pasahaton nami tuhamu saluhu na pinupus nito dinami. Iman marhite ulos sitorok rabbo, doho ulos na hapas, na nahapal. Nahapal. Say torok ma pinoparmuna tujulan narion, pinita ni ulauta sa darion, jalal lasma rohani badam muna, songoni manang todi muna. Songoni ma songon hatani ulos nabuid, pasaton nami jo apalaw bason. Gabi tulang. Jadi songoni kamu maroma mangalak tuson, olo sa simpel. Olo pas di amale kita kan? Olo. Jadi songoni ma, di Roma pinopar ni iboto namion, pitu. tolu anak, Opak boru. Iya. Jong-jong mado sekali mado pahupu pangguari. Pangguari. Berarti walu. Idea makaborui namar-hamara. Torok rabu ulos ni daging. Molo na mangulosi tondita tuhatay dote. Jadi baida mang majo nahobar tusi. Baik namang nama lo. Iya. Hamulaiku. Pak naima tulang. Pak ma leku bawa abang ni layodo adik. Olo. Baru. Tulu baru. Ibotona. Robertson, idea. Songoni ma bara lain namiodo ibotona mion. Beda mang mana hobar tusi. Muse amang baru. Gabi. Nyon matakka si boto hami akka pinopar nilay namayon nga marhasahotan. Jadi tu songon hatan ni nama dua nama dok sada silop pagadong dua silop papuli tung sada penon hasahatan ni ulos na boy tarpatu pahami basalhu nama hamu dapat nuli. Jadi songon ima parsanggoman ma tu pahompunami Tubuni anak. Gawe. Roto sosa alak tubuni anak ini. Oh. Musik na hobar tuson. Iya, pasal tulak. Dua. Iya,
nilay na umiyo sa luhut na. Opat na yon, parsanggoman ma, pinopar ni Opupita, parsanggoman, pinopar nila si nomor 2, parsanggoman, songonima, tunobat nai. Nopak nai. Olo, songonima dohot, lay nami ibotona. Berarti tok pitu. Tong mapitu. Roha. Tuak ka, pahoppo namiyo sa luhut na, bedamang ma nahobar to si. Iya, maju hamil dua. Maju hamil dua. Asa mga tusin no kamu sudi. Nah, Bersetang-tang yang maida. gawe itu lang. Songonima, di amang boru na hami nahinan. Namarhamaranggi, songonima doho ibotoni amang boru nahinan. Oh, itu ate. Idea persileser. Na boru nila yon. Persilet. Bedamang ma nahobar to si. Iya, baik nama. Baju tak baju terus. Pakai. Masayuli di bagas sa sadaryon, bulay na mamukka, las pangidotan yan, tu na mangujungi pe, totong ma di bagasan hasadaw ni Rohahita. Sualuhut na'y tangboy tu pa ulaw taon, ang godang alanan ni pature-ture amang boru. Jadi sa kanong mamang boru, tung tipis pe ulos na bayo pasatami tuho, na pature-turehon ulaw nilaykon, ba las marohan ni badammu, las marohan itu tim. So ini mah hata nami. Boleh ate. Betul stok itu lah. Sih. Baik nama, baik. Ulauta di bagas sadaryon, parsarima doon ni botonamion. Ima tutu tulang. Olo tung tipis manang hapalpe, basay tuhat taman amang goki paso-pasuna. Ima so tutu. nidok nina dua-dua, ba Terus betul lah. bagon na marhalto na diagatat di Robian, bahoras mahamiak katulang muna, napasahaton tuhipas na mahahamu na madjalo. Ima tutu. Tinitik may torpa hotang pangarahok na. Tung songonipe, ulos na boy tarpasa nami siya tulang na mamupus sa ituhat tama na manggoki paso-pasuna. Ima tutu. Songonima hata nami tuhamaong boru, alaya doro Hamison bang, bariban. Gabi bariban. Natape horan haro nami, iber kamu basang dia ma wata nama pasaton pas-pasuna. Nomor 2 tuci siron nami sian bariban isomma wapunguhami sibabenon nami boru bere. Ola tulang. Ola bariban. Saotik hata sironokku di pungata melatama. Boleh ate, mak. Ni, layon, saluhuk na madok pinopar niya mang buru na hinaan, mardong adohami, songon na hudul, marakup, songon na mardalan. Ima tutu. Dito gihok kami dos, agka dong at tubo nami, buru bere nang ibebere na hurabotok kami di son. Gabi. Laos, songon ni marobongan na siya kuta, sirik kabor. Babalo tu, son ni dok ni natutuan na madokon, ba sada silop pagarong 2 silop papuli. Tung tuisi pen non hasahatan na pinatupan nami songon ulos sakot.
Ba, sudah mahamu dapat uli. Ima tuh. Jadi Halo, mertak-taknya kita. ate, songon ima? Laurona magura hulata mamol gabe. Neng pasaha ulus sakop mahami bedamang mana hopar tusik. Baik namang. Iya, karame baik.
nami pamupus rajai raja sinagar dok rombong asudi. Songoni madok di pariban nami adok teh nakikula ulat tadohot. Dangadong gabi mak margongo mana cida. Mau lihat ma dihamu hula-hula nami tulang nami. Di hari nauli naring ganon di pertuaun ni Buru munaur raja nami martamiang mahmu tua mata dewata tuari namangi uton asa bui habis lu akapin ubis niton dibon siga jangumur asa lu bisa ngapa mu benon nami tuari namangi ut raja nami hujalo hamido boros pirsiak kamu raja ni hula-hula nami dok robokan songoni ma dok na di patupa di pariban nami di paras roha nami di patupahamu barlipa gadda madihamu akapasaria pariban tuari namangi ut raja nami raja ni hula-hula nami sikok dohami sampai tu gijang di patu pahamu namar gor ulus solong ala hitam yang nami tu amat dewata sedewata amat tong nama nami yakon ulus nabi nasa munai tu hami asa anggiat tung lam sadana rohanawi salu nadiak kapin ubis niton dimon akatulang molope tung hurak kami di pajakon nami tu hamu azari hamu hami tu hari namang soni masih donon nami raja nami jadi dohotope asa rohami lau maniu rajai lau manobba rajai asai rajai guduran na molo petung hola kata namar sobba rohami mata potok kamu buhabena songoni majodi di akka pertekian idok nama tua dak sudah purung sosokok sopadia dak sudah uhum nang pepabena na susadia radema amu raja nami iya boratita perbusi mana bang baik iya sudah kita sudah oh pamupus asa bersatusa iya
nami songon na tu hula-hula si otang nakipalias may. Dangadok kami na mangurui sangap. Daga binak so sangap pa mo hula-hula nami hubek kami. Molope tung marulo sadari hita. Nama jalo hamu nuangin song pardaw si Holan. Siya buru munay uli maru hamu roma hami madapotok kamu. Setiap jong bro jolo ho. Pardaw si Holan magwarna. Setabi diamu sudi opung nami. Mula di perjuli do kami tuamu sudah na do sudi akau doran na subui ijo kami sada oke pung. Segajang mau murunnya lah opung. Tabai kesehatan, tabai rezeki. Lau mengaruh di kami sudi geleng muna. Tunggu saja dia pe na buhi terbaik kami itu opung pardo si Holan unang pelabuhan ruang menopung Matutu pahopung nai sang dia ma pasu-pasu munai pasu-pasu munai nahot di hami Matutu boleh ate mau lihat pasak mak. Tole masih uka sudah doa katulang tay. Tole iya. Iya dah ngadong nak tulangi nganggo ngalan ditulangi dah. Tole. Sudah. Bohado kira kemar bahasa Indonesia doa tu ho asa hubain otik. Daun naraku be. Barang marata Sunda mau. Hubo tong dah otik, ale otik do dah. Oke, Mbak. Iya, Roma ita tuson siuk akatulang ta. Bagasmu. Ido ate. Jadi soal lima, borhak mahita. Iya, Roma. Omma. Tapi Omma ada katakon ate. Basai lasmarhoni badan, lasmarhoni itu dimuna. Soal lima, Boleh ate. Pasahat. Jadi di bota amu do dok nai. Pasahat dekke una kola ni hamwan non dekke. Dah. Pasahat. Merohamu. Ni hula-hula muna marga sinaga. Ulala, si tio-tio na ina marate. Gabi Mbak jalo matulah. Olo. Jadi songan mana malam nami. Adong bro hati ni nama tua nama dok tinawa tio wina tu panahatan. Baik damang masih tio di hami laus padu muma tuhan.